بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد, уггар хьалха сайга шуьга весет ду Делах кхерарца, Делах кхераре кхайкхарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай муъмин нах, хӀай Делах тешна хилла долу нах. Ибн МасӀуда, Дела реза хила цунна, аьлла: «يا أيها الذين آمنوا» бохуш Къуръан чохь шайна кхайкхам хезча, кхайкхамийн тӀе тидам бахийталуш, ладогӀалуш. ХӀунда аьлча кхойкхуш верг вай кхоьллина кхобуш, кхиош хилла волу АллахӀ Дела ву. Шайга кхойкхуш берш Цуьнах тешнарш бу. Нагахь санна вай Цуьнах тешначарех вай далахь, вай кхоьллина хилла волчу АллахӀ Дала: «ХӀай Делах тешаш хилла долу нах», аьллехь, массо а Делах тешаш хилла болчу наха Цо хӀун боху те алий, тӀе тидам бахийта боху. ХӀунда аьлча, боху Ибн МасӀуда, я цигахь шуна пайденна долу хӀума, шуна йолехь долу хӀума хир ду шуна, Дала шуьга и де бохуш, я шуна зенехь, шуна къилахь долу хӀума хир ду шуна, и Дала шуьга и ма де бохуш. Ай Дала: «يا أيها الذين آمنوا», аьллехь, массара а Дала хӀун боху те аьлла, ладогӀа дезаш ду вай. ХӀокху аятехь Дала вайга: «اتقوا الله», боху. Шу Делах кхерийла, Цуьнах кхера хьакъ ма ду. Иза Ибн МасӀуда боху, Делах хьакъ ма ду кхераш хилла волу стаг, Далла муьтӀахь хир ву шуна боху, цкъа а цуьнан Ӏеса ца вуьллуш. Дела хьехош хир ву иза, цкъа а и виц ца веш. Далла шайна дина долчу диканна шукар деш хир ву иза, цкъа а инкарло ца еш, цкъа а шукар ца деш ца Ӏаш. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шу даллалц ла ма лойла, шу бусулба долуш мел, боху вайга Дала. Дала Шех кхерчарех дойла вай. Вай мархин бутт, дӀабахана хилла болчу мархин бутт Дала массеран а къобал бойла. Вайн тӀедиллина хилла долчу уггарчу коьртачу Ӏалашо, я вай маца дан, вай я хьага дан, вай я цхьаъ къахьегийта, Ӏазап хьегийта ца биллина иза, Дала уггар коьрта Ӏалашо цуьнан хӀун яра аьлча: «لعلكم تتقون», шу Делах кхерар дацара техьа аьлла боху Дала. Кхоьруш воцург кхера воллур вацара техьа, кхоьруш верг кхерарехь сов вер вацара техьа. Вай ша дерриге Делах кхоьруш, ца кхоьруш дӀахӀиттича, ша дерриге Далла Ӏеса девлла дӀахӀиттича, вай Далла гергахь эшо хӀума дац. Я вай ша дерриге Далла муьтӀахь хилла дӀахӀиттича, вай ша дерриге Далла чӀогӀа кхоьруш дӀахӀиттича, Далла гергахь вай тӀетоха хӀума дац. Вай хьан дерриге дуьне чӀогӀа вай дика нисделла дӀа а хӀоьттина, хӀокху дуьненахь дашо буьртиг бича, ша дерриг хӀокху дуьненахь дашо ди-кх вай. И дуьненна стигланашка хьаьжча, тӀурненехь долчу хӀумане хьаьжча, хӀорда чохь тӀадамал дац и. Делан Ӏаламе хьаьжча, Дала кхоьллина долу кхидолу седарчий, кхийолу хӀумане хьаьжча, тӀадам хиллал дац. Вай дерриге, вай нисделла, вай муьтӀахь а хилла дӀахӀоьттича, вай цхьа тӀадам дашо бийр бара-кх. Амма Далла вайгара дезаш дара, ша и лай Шех кхоьруш хилар. Ша и Ӏамал, цуьнгара долуш хилла долу белхаш. Делах кхерар дац шуна боху, аша Ӏуьйранна марханаш кхобуш, буьйсанна шу ламазаш деш дӀахӀиттар. Делах кхоьруш ду шуна, Дала шайна фарз дина тӀедиллина долу хӀума дар, Дала шайна дихкина долу хӀума дитар. Делах кхерар ду и Делан дозанаш лардар, нагахь санна шегара цхьацца агӀор дозанел дехьаваьлла ша хиллехь, тӀаккха юха Делах кхера а кхерна, ша лелийна долчу хӀуманна, лелош долчу хӀуманна юха а ваьлла, гечдар дех, тоба дар. Далла оьшуш дац вай шех кхерар, вайн ваьшна пайденна ду цуьнах кхерар. Кхечу аятехь боху Дала: «عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون». Уггар коьрта чарехь пайда хӀун бу вай Делах кхерар? Дала боху, шен Ӏазап ша дийр ду шен луучарна. «ورحمتي وسعت كل شيء», шен къинхетам а шорта хилира массо а хӀуманал. Шен къинхетамо чулечи ша дерриге а хӀума. И хьанах бийр бу боху Дала ша къинхетам, فسأكتبها للذين يتقون. Ша и къинхетам бийр бу шех кхерчаьрца. Уггар коьрта, массо а Делан къинхетаме сатуьйсуш ду вай, вайн Делан къинхетам вайна хила лаахь, оцу Делах кхера дезаш ду вай. Кхечу аятехь боху Дала: «إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون». Баккъала и АллахӀ Дела цхьаьна ву, хьаьнца ву, Цуьнах кхерчаьрций а, дика хилчаьрций а. Дела цхьаьна хилар чӀогӀа хӀун ду? Дела вайца хиларал сийлахь хӀун ду? Дела вайца хилча хӀун хуьлу? Масалан, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайца болу берриг асхьабаш Маккара Мадинате вахийтина, тӀаьххьара Абу Бакар царний дӀавоьдуш вара и боху. ТӀаьхьабевлла, лартӀа хуьлу бохуша, керста нах а болуш, хӀорш хьалаца, хӀорш байа а бай. Цхьана хьехь чохь дӀалечкъира уьш боху. И чохь дӀалечкъинчу хенахь, цара дӀа ма лечкъина, тӀехула бахка а баьхкина, керста нах дӀахӀиттира боху. Абу Бакарс, Дела реза хила цунна, аьлла: «ХӀей Делан элча, царах муьлххарг шайн когаш кӀел хьаьжча, вай гучудер ма ду царна», аьлла. Абу Бакар кхоьруш ца хилла шех, ша верах, шайн синнах. Абу Бакар кхоьруш хилла элчанах, цуьнан синах, и вийча, и юкъара дӀаваьлча, цо беана хила болчу нийса некъ галбаларх, дӀабаккхарх. Элчано элира боху: «ما ظنك باثنين الله ثالثهما». Хьо хӀун аьлла ву шина стагехь кхоалгӀаниг АллахӀ Дела волуш? Къуръан чохь далийна, цо аьлла дешнаш: «لا تحزن إن الله معنا», аьлла. Абу Бакар, гӀайгӀане ма хила, АллахӀ Дела вайца ву хьуна аьлла. АллахӀ Дела цаьрца хилча царна хӀун хаьа? «فأنزل الله سكينته عليه». Дала царна тӀе синтем боссийра боху. «وأيدهم بجنود لم تروها». Царна тӀе эскар даийтара, иза керстанна гуш доцуш. Оцу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца волу Абу Бакарна царна гӀо деш, и царна кӀелхьарбохуш, я шайн когаш кӀел хьовса а ца хьовсуш, дӀа а бахара уьш, царна уьш кара а ца бира. «وجعل كلمة الذين كفروا السفلى». Керстанехан дош, Дела вац бохуш хила долу дош, ваьхьа таӀийра цара боху. «وكلمة الله هي العليا». Дела ву бохуш, «لا إله إلا الله», кхин шена хьакъ долуш Ӏибадат дан Дела ма вац, АллахӀ бохуш долу и дош айара цара боху. Дела цаьрца хилча, Дала кӀелхьарбехара уьш боху. Я, масалан, Муса-пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, ФирӀавнан лолал кӀелара шен къам эцна воьдуш вара и боху. Дуьхьалахь хӀорд бара царна боху, дехьа болур боцуш. ТӀаьхьахӀоьттина ФирӀавнан эскар дара церан боху. Муха эскар дара уьш? ФирӀавно: «لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين», аьлла, нийят царна арабевлла. И шу кийгаш, когаш хедина дӀа а дохур ду ша хуттаргера. Дицан долу доьгӀмаш дӀа а тухур ду ша хьостамеш царна дичча тӀе аьлла. أجمعين, массеран а, цхьа а кӀелхьарволуьйтур воцуш. ТӀаккха цаьрца беш буьйхира боху Муса-пайхамаре, хьежа болабелира уьш. Муса-пайхамарс аьлла: «إن معي ربي سيهدين». Соьца АллахӀ Дела ву, сан Дела ву, Цо нийса некъ билгал боккхур бу суна аьлла. Соьца Дела хилар доккха хӀума ду. ТӀаккха цара Дала хӀорд бекъа а беккъа, уьш чухула чекх а болуьйтина, вуьйш чу бохуш ФирӀавн, цуьнан эскар юха и хӀорд чу бевллачу хенахь юханехьа, и хӀорд тӀе а баийтина, хӀаллакбира уьш боху. Дела цхьаьнца хилча, хӀорд бекъало. Дела цхьаьнца хилча, тухуш герз долуш хӀуъу дало. Вайн Дела вайца хилахь, «إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون», боху Дала, шен хилахь, Дела хьаьнца ву, Делах кхерчаьрций а, дика хиллачаьрций а. Дела цхьаьна хилча, муьлххачу халонехьа кӀелхьарвалар хуьлу боху. Цуьнан Дела хилара, Делах кхерара дукха белхаш бу бийцина ца валлал. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب», бохуш аятехь. Элчанна цхьаъ тӀевеара боху, шен кӀант керстанехан кара вахана-кх аьлла, ша хӀун де? Цуьнан моьттуш хилла вай хӀинца ахча а гулйина, кхидерг а дина, иза кӀелхьара хьаоьцур ву аьлла. Элчано аьлла: «Делах кхера, собаре хила, لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш долу, Дешнаш а даладе, ай, дикачу балхахь аьтто бан, вочу балхахь дӀахьовзо, кхин ницкъ ма бац АллахӀ Деле боцург аьлла. Цара, цуьнан хӀусамнано цо бохург дадийра боху. И собар а деш, Делах а кхоьруш, и дешнаш а бохуш, Ӏийраш боху, цхьана Ӏуьйранна неӀ туьйхира церан боху. КӀант цӀа веана церан, 100 эмкал ялош. Вуьйш гӀопал хиллачу хенахь, вада а оьду, церан эмкалш ялош, 100 эмкал ялош, цу хенахь дукха бахам бу, хӀинца буй дукха бахам, амма цу хенахь готтар дукха бахам бу-кх и. Иза аятехь: «ومن يتق الله», Делах муьлхха шух кхерахь, «يجعل له مخرجا», цунна кӀелхьарвалар лур ду ша, «ويرزقه من حيث لا يحتسب», цунна рицкъ а лур ду, цунна ца моьттучу агӀор. Уггар коьртачарехь, Делах кхерчарехь, хӀун хуьлу аьлча, Къуръан чохь Дала дина: «وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون». Иза Дела цхьаъ вар дешехь кураллаш еш, и Дела цхьаъ ву бохучунах ца безаш хила болу нах жоьжахати чу кхуьйсучу хенахь, «وينجي الله الذين اتقوا», иза жоьжахатех хьалхар бохур бу ша, боху Дала, шех кхерарш. «لا يمسهم السوء», цхьа а гӀо, бох хир боцуш царна, «ولا هم يحزنون», цхьа а гӀайгӀане хир боцуш. Ай, вайн и хӀуманаш, белхаш, дийцина ца вала дукха белхаш хила лаахь, Делах кхера дезаш ду вай. Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахь, цхьамма весет дехьа шуна, Делан элча, аьлча, цо элар бу: «عليك بتقوى الله», ша хьуна весет до, ша хьуна тӀедуьллу Делах кхерар. «فإنه رأس الأمر كله». И Делах кхерар массо а белхан уггар коьрта болх бу хьуна боху. Дала боху Къуръан чу: «ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله». Ша шу хьалха дӀабаханчаьрга а, иштта шуьга а весет дина, ша амар дина шуьга, ша шуна тӀедуьллу Делах кхерар. Дала кхера ма-дезза шех кхерчарех дойла вай, Дала и мархин беттан уггар коьрта Ӏалашо, Делах кхерар совдалар, иза Ӏалашоне кхеттачарех дойла вай, Дала и марханаш къобал дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. آمين.